I no go lie, no be gentleman. But I promise I go love you. Take you around the world. This no blood fuck you. With the way you whine and the way you move. Wetin happen? Wetin happen? Eh? My brother, see, no worry, no worry. Whatever the problem is, I will take care of it. Eh? Life no be like that. Even me, I be shoemaker, I still dey manage. Eh? Come down, wetin happen now? Why you wan take your own life? 20 years now, I never eat. What? Person wey I dey owe, na tomorrow e give me reach. He say if I no give am the money tomorrow, na life imprisonment. I wan just kill myself. No worry, no worry. I be shoemaker o, but I go pay the money. Eh? I go pay. That one no be problem. Thank you, boss. You come go show me the guy house now. I'll tell am say make he leave you. Na me go pay the money myself. How much be the money wey you dey owe am? Na just common 150 million o. What? Funke! Funke! Ayé mi, tèmi bá mi. The house no too far from here. Na that street wey dey beside. What? Funke! What? Funke! Funke! Apostle will hear of this. You should be ready for the good foundation. Earlier the better.